Hari ini materinya kita tentang backlink karena hari Selasa gue mudah-mudahan gue bisa konsisten. Kita emang gue mau ngisi materi-materi soal free backlink. Semua yang menyangkut link building gue akan gue akan upload di hari Selasa. Untuk hari Kamis mungkin gue nanti kasih materi-materi masalah seperti SEO specialist dan segala macam hal-hal yang SEO. Dan di hari Minggu baru kita live streaming di mana lu bisa langsung interaksi live bersama gue Oke okay. nah yang hari ini gue masih ngelanjutin yang free edu backlink yang kemarin sebenarnya link-linknya juga lumayan agak ada lumayan agak banyak sih ya yang agak banyak-banyak mungkin 20-30 link tapi gue bagi-bagi aja isinya dua-dua dua-dua sampai selesai ya kita akan coba hari ini edu juga dia cuman cuman domain authority nya sekitar 78 something lah kayak gitu ya bisa lo lihat di depan di artikel gue yang ini gue taruh linknya ya jadi gue nanya, nanya lo tinggal ambil sendiri kita mau nyoba yang di sini nih yang di Levinsky ini punya aja yang ini nih ini trafficnya juga masih kecil sepertinya yang belum lama kayaknya ya kita langsung coba cek Google ya indeks atau enggak ya hmm. keindeks oke okay. kita lihat nah bentuknya kayak gini oke okay. wow. bisa lu lihat itu banyak link sekali itu di situ <laughs> iya, iya iya bisa disedot juga sih kan oke okay kita langsung bikin aja ke alamatnya kita langsung modelnya kayak begini add crumble langsung klik sign up wah nggak usah klik I accept register never dia minta kita aktifasi email kita login Oke, okay, you have corn from mebel blah blah blah, blah blah blah. bel hmm. ya, bentuknya kayak gini nah, Langsung aja bel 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 ke create kita klik create add crumble ada add crumble persona card transition metric web editor bla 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 kita coba aja add crumble dulu kita kembali ke home kita klik create Luisi, gue kasih judul, misalnya, yeah. uh berarti gue buka dulu artikel di artikel spinner gue kita cari korbannya dulu mudah-mudahan juga bisa ke index, bisa ke ranking ya tapi kalau ngelihat tadi di RF memang udah banyak yang ke ranking dan banyak ke indeks mudah-mudahan bisa mudah-mudahan bisa oke kita rewrite itu enaknya kalau punya tools ya kerja itu semuanya jadi singkat dan jadi gampang kontrol paste udah dimasukkan Oke, okay. terus di bagian atas ini tempat linknya aduh bahasanya <guluh> kayak gitu terus kita cek ini Aduh bahasanya translate English pilih new window ya yeah, new window ya hmm, new window konfirmasi oke okay. selesai di situ kita tinggal klik save dulu deh klik share understand allow all user to view this design save and exit see transfer blablabla oke okay. create ini, coba kita cek ini hmm oke, okay. nah di bagian sini nih, publish this document nih, dapat linknya kita simpan linknya kita coba cek di incognito ini nanti kita bakal nah ini udah penampakannya ya nanti ini kita bakal index seperti biasa caranya coba kita cek ini apakah do follow apa no follow. Do follow ini yang pertama ya udah selesai oke udah selesai kita langsung sekarang menuju yang kedua sama backlink edu juga masih ada di sini kita menuju yang kedua yang ini nih historylib.ntnu.edu.tw jadi berarti ini punya Taiwan kita langsung aja go to bla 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 ini gue close dulu kayak gini nih sama nih bahasanya nih dear juga kan langsung aja klik kanan klik translate to English bla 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 create new account sama juga klik lagi translate to English oke okay, jadi kita akan bikin account wikinya 13 tambah 6 19 kita coba aja create ah oh, bisa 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 oke okay, thank you thank you kita translate to English uh, confirmation code has been sent by okay. oke Coba kita translate to English. Your email address is now verified. Oke, okay, kita langsung ke bagian mana nih? My preference, Indra Key. Coba Indra key. <laughs> Terus kita translate to English again, again and again. <laughs> Link page, bla bla bla, page information user page nah kita bikinnya di sini aja nih di user page ini tapi gue mau bikin di user page sekarang gue juga bisa nanti bikin di discuss sekarang kita bikin di user page nya dulu gue langsung klik aja ini edit this page kayak gini kita translate to English biar nggak pusing preview revise, bla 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 right, tapi langsung kita taruh sini bla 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 Jakarta sekarang kita mau masukkan link Jadi gue maunya itu Ini kita hapus aja di di, di belakang ini Kayak gitu uh -huh. Translate Translate to English Oke, okay, habis itu kita klik publish Kita klik publish Nah, ini baru benar Oke, okay. ini yang pertama Kalau lo ragu misalnya di user page-nya itu dia bisa keindeks atau tidak, baru nanti kita bikin di discuss. Di discuss juga gampang banget, kita tinggal ngisi doang. Translate to English. Oke, okay, sekarang gua cari bahan materinya. Gue cari bahan materinya di page one aja ya, karena emang sudah bagus, sudah bisa di. Hmm, ini aja deh. Terus nya kita kasih link punya kita ya. Copy, kita create. Mana nih linknya? Oh ini dia. Pastekan insert link. Habis itu kita klik publish, publish. Oh ini sama dengan tiga. Habis itu klik publish habis. sudah deh. Buat ngindeksnya. Telegram udah pada tahu ya. Tele kayak gini. Kita coba di sini. Nah, mau buat di edu yang satu lagi udah selesai terus yang kedua kita bikinnya di sini nih kita mau indeks yang kedua ya seperti biasa guys ini kita indeks di sini klik aja new no item terus kita klik save kita cek Oke, okay, hidup ya uh, udah deh selesai. Oke, okay, gampang banget ya. Jadi semuanya sudah ada di blog gue, nanti tinggal lu ambil aja, tinggal lu bikin. Dan ini enggak butuh waktu yang panjang-panjang, cepat banget, enggak sampai 5 menit, 10 menit lu udah beres. Oke. Okay. Gue cukupin materi gue sampai sini, nanti kita akan ketemu di materi-materi materi berikutnya masih bersama gue Indra Kusuma Pisena.